Welcome to Denfi's boxing video. Ja tegelikult siin ei ole midagi crazy, et ma tellisin lihtsalt endale new leg for the monitor. Ja ma hakkan jälle püsti panema, nii nagu ma selle ühe panin. Vana ja del Taco again. Minu on ta nii kinni pakkinud, et juba enam. Oh my god. Sama protsess uuesti. Aga ma võtan chati maha. Sest see läheb mu chati monitorile. Ma mõtlen, et ma tahaks YouTube selle video panna, nii. Aga... See... Sest, et ei ole, nii. Panin cami praegu sul 1080p, ma ei tea palju see mõjutas. Võibolla tegi midagi. Et asjad ei töötana. Ma tõstan teid, ma panen praegu oma main monitorile teid. Boom, nüüd ma näen chati. Ma saan oma leg trikke teha. Kõige kõrgem. See on norm. No, siit ma saan lugeda küll. Aga põhimõtteliselt... Tellisin teise jala. See jalg läheb nüüd, jah, teisele... Millal stand desk ostana? Tere, ma ei tea. Ma ei tea, millal osta. Võiks. Ma võiks küll tegelt. Ma loodan, et ma nüüd mäletan peast, kuidas seda kokku panna. Läheb kiiremini. Kus ma selle laua sain? I have no idea. Mul emps kunagi ammu ostis. Tahaks mingid mussi panna, aga ma tahaks seda videot kasutada, või noh, saaks YouTube laadida vaata video. Ehk siis, vaatan äkki mõne mingi no copyright, mingi selle. Ei, see on weird. Siis teie ei kuule. Siis pigem ei ole üldse. Ma tean, see on mingi no copyright mõis. Ma olen veits vaiksemalt. Kus ma püksid sain? See on rohelised Nike'id. Või sellised aqua rohelised. Ma tean Nike outletist just. Russikuid, aga tere, neid ma ei näita teile. Mul on, need on private me. Mul on kajakad. Ma tahtsin tegelikult seda öelda. Ma kannan kajakaid, mul meeldivad. See oli cap, ma ei tea. Nii. Okei, oota, ma võtan siit... Uued emoodid on muidu, kes ei tea. Et go check it out, äkki kellelegi midagi meeldib spämmige. Kasutage teiste chatides. Spämmige siin chatis. Kindlasti klippige kõike huvitavad. Ja võtke giveaway'st osa. 20 euri Noxi skin läheb loosi. Seda pole vaja, juba tean. Neid on vaja, seda on vaja. Seda pole vaja. Seda pole vaja. Seda pole vaja. Aha. Siit neid on vaja. Kõrra, kuhu ma selle kordi keerme ja selle pinguti pean panema?
ma korra vaatan, võibolla äkki ma olin endal panemata. See on vist nüüd siis, kui laua kinnitus. Jõp, see on nüüd laua kinnitus ole, ehk siis seda pole vaja. See on siis, kui sa tahad läbi laua lasta endale kinnituse. On muidu cool, kui mingi siuke vaade on vahepeale. Iron, yo! Nii, kakun selle monitori lahti. Ma jalg ka vaatan või ka. Ei see kord joppas, ei poppinud. See kordi pruun triip, shut the fuck up man. Teeme Tiivaga collab ja teeb mulle personal trainingat. Oh my god, mees, ma saan sellest jalast lahti. Te tahad teada, kus fucking suur see on. See on üks big slab, lihtsalt vaata. Mingi imelik pöörd, mingi asja on siin taab põhjal. Mille jaoks ei tea. Ma pean nüüd mõtlema, kas ma panen
ma panen selle kinnituse nüüd viltu siia onju. Nagu teise külje alla. Et ma saaksin seda. Mida ma teen fucking nagu. Kas ma saan seda keerata vä? Isegi kui ta on selle nagu sirge monitori selle lõikega või noh, saad aru, mida ma mõtlen onju. Vaata, siin on siuke konks. Ja konks läheb nagu selle standi nii-öelda peale, nii-öelda. Et kas ma nagu panen selle standi nii nagu ta oleks nagu siuke monitor või ma panen ta actually viltu sinna peale. Noh, nii-öelda 90 kraadi. €51. Üle küll ma ei tea. Jah, ma käin tööl. Praegu käin tööl, jah. Kas ei liigu? Ja OG, sulle samad sõnad. Kas aru, ma saan nagu seda monitori ilusti keerata, nii? Aga nagu for real, nagu see ei taha üldse liikuda. Okei, ikka liigub. Praegu peame mõtlema. Ei saa. Ma praegu pean mõtlema, kuhu ma panen selle jala. Ma panen siia kõrvale. Ma panen vist siia kõrvale. Näeb suht solid välja nii. Double stand on ääs. Ma pigem ei keera särgiga, sest et muidu lõhun ära veel. Red, kes sa saati sa mulle double stand või selle double stand pildi? Kes see oli? Kas kellegi teist on double stand või? Kes on Kuiku, no? Mingi Kuiku saatis mulle. Ja ma näitan teile.
no vaata, tal on niimoodi, tal on üks stand on ja siis ta paneb, saab niimoodi panna, aga nagu kuidas ta sest sa siin taga kinni on, ma arvan, et kui ta niimoodi saab ka panna, siis tal vist vahet ei ole. Ja et ma vist panen või siin on mul cam putsis. Oh my god, OG, ära küsi nii palju küsimusi. Shut the fuck up, man. Mis goofy ass mask? See oli kuridi shisi mask, näe. Mis you changed? Sa ka muutusid, tere, sa mingi fucking mingi annoying kaklord, näe. Räägi midagi asjalikku. Või spämmi oma kuridi eurased, näe. Mõttes vastasin. Tavaline mask oli see. Sama, see on lihtsalt mind triggerib see, see on nagu mingi vennad tulevad chatte küsivad, miks sul müts peas on. Nagu mees, sa oled fucking streamer, nagu no shit, vahepeal sa tahadki olla different nii-öelda, vaata. Sa teedki asja different nii-öelda. Kuidas jää silma, kui sa oled mingi iga average handi, siis sa kanad mingi kordi samu asju, mida teised, siis samas olukorras, siis no shit. See on kolobot. Ma ei või seista ka enam või? Ma ei tea, kas ma tahan suge Faceiti mängida. Vaatab, kui sa ajad. Need kardinad on blindi ei, noh. Tõetavad kui blind. Näen, siis on hea. Oh jee, sa pole isegi saab, mees. Vaata, kui fucking nonner sa oled. You have changed lihtsalt. Sa oled lihtsalt changed. Tere, vanasti kõlgarid ja vend lükkas siin euroseid asju. Vend nüüd ei ole isegi saab, tere, noh. Täiesti uskumata, täiesti L-viewer lihtsalt. Fake friend. Mida iganes.
Fucking nägite Tiiva kuidagi vastas mu snappi nendele. Üks vend, mingi vennad mingi seletasid selle, et oh, tule vend jõuab ainult 4 rippi teha. Siis ma tegin jälle reply, kus ma tõmbasin mingi 10 või ma vist tõmbasin vist isegi võib-olla 11, aga mul see kaamera kattis ära, aga ma ei ole kindel. Actually, ma tegin mingi 30 päeva, tegin iga päev tõmbasin lõuga ja proovisin iga kord nagu plus 1 tõmmata. Ja ma jõudsin 30 päevaga mingi, ma algul jõudsin ainult 6 lõuga tõmmata ja siis ma jõudsin tõmmata fucking 17 30 päeva jooksul ja nüüd ma pole jälle mingi aeg, ma jälle ei tõmmanud päris pikalt ja siis nüüd ma olen jälle 10 peal tagasi, suht raske on. Ei. Okei, olemas. Ilu kilp külge. Varsti rusti droppida. Okay. Te tahate lähemalt näha, kuidas ma siin keeran või asju teen või on okei, kui te seal kaugel olete. Vahite seal teise kuredi ma toa otsas. No. Okei, sorry.
Ma unustasin ära juba peaaegu padjad. Ja palun, palun, palun lihtsalt screenshot. Screenshotiga mehesse palun pülsna. Ehk ise mu OnlyFans. Ja kantke rahad üle. No. Viiskümmend kaks. Jaa, ma teen face-it, et ma palun, ma panen selle üles ära siis. Kõrra, ma ei tea. Oh, kuule, kas keegi on siin, kellel on stand või? Kellel on monitor nii pidi? Saad aru, nii nagu mul oli pikku pidi. Kas teil on see backplate on pandud vastavalt selle nurgaga või? On keegi või? Nagu, kas teil on pandud backplate nii-öelda nii nagu monitor oleks niimoodi? Või sellel ei ole vahet või on nii pidi nagu see backplate? Sest see on nagu see, et sa slaidid peale. See suhtes see slider hoiab kinni nii kui nii. See slider hoiab nii kui nii kinni nagu nii pidi liikumist on ju. Et niimoodi ta ei saa iluses maha lohiseda. Aga lihtsalt kui ta on külje peal, siis ma saan pealt nagu kruvi kinni keerata ja kui ma selle kruvi lahti keeran, siis ma saan monitor ära tõsta niimoodi. Okei, oota, ma keeran korra kinni selle.
Oi, pasamees. Ma kirjasin selle nii kinni kui vähegi võimalik. Arvan, ma lihtsalt panin no copyright, et ma saaks pärast YouTube'i laadida contenti. Teil on jah pohku, te näete laivis praegu, aga need, kes laivis ei näe, siis saavad YouTube'ist vaadata. No juhtub vahepeal tere OG, unlucky tere, sit päev. Vahepeal tuleb voice crackna, mis teeme nüüd? Oli küll veits sai logo, jah. Aga copy, no copyright ongi sai. No see on arm. Parem selle kilega, äkki see on grippi. Mul on siuke väike julla, mida keerata. Peaks olema timm. Nice. Valsar, ma käin tööl, mees. Tähendab, mul ei ole kuskilt kordi 50 euri võtta või? No juba on norm, jah. Oh my god, mees. Joo! Holy smokes! Kogel ma taha, sa lükkad seda. Ma pean enam kunagi muretsema. Tule, mis mis sitane on?
mis ülemine pesel väiksem? Varioon. Varioona vahel. Mis räägid? Nii, mul on siin on paksem pesel, aga mul on siin kohas on juhtmed lähevad otsa. Nii et ma ei taha teistpidi panna, siis ma pean hakkama juhtmeid ringiga, saad aru, kaarega. See ei ole väärt seda lihtsalt. Mul ei ole niigi juhe lühike nagu. Või noh, ta ei ole lühike lihtsalt, mul on monitor on siin ja siis ma pean selle siit siia vedama, et see on nagu suht pikk tee. Aga jah, ma saan su pointist aru, et nagu see üleminek oleks nagu parem, on ju. Mul jääb nii kui nii seal vahe sisse, et ma saaks seda, kõrdi ma, noh, mikrit liigutada. Ma kohe näitan teile close-upi ka. Ma pean mingi no copyright TMB toota. Twitch TMB. Oh, hea lugu, mida vittu see on no copyright. No way. See vä? Sellele ei saa panna stande, see on mingi vana. Ei, sellel ei saa elu sees panna, tere, sellel on mingi old ass, kui räädi ma leeg. Banger ka veel. Mul ongi uus plaan, aga mida sa falsseri seletad, sa pole saabki mees, sa pead saabima. Ja by the way, vaadake seda, vaadake mis meile tegin, need on nii sikk minu arust. Oota, ma ka näitan. Oota, ma saan sinna, oota. Ei, no ma ei räägi, mingi nonnerid, mingi melisevad siin chatist, aga teil ei ole sõna õigus, kui te olete mingi nonner. Ma saan aru, kui sa oleksid saab ja siis ütleb midagi, siis su arvamus äkid sa nagu actually loeb. Bla bla bla. $5 a month, jah. See on 4 euki kuus tere ja siis sa mingi meelisata siin, taate contenti tere. Mulle tee seda ja tee teist. Ta pihku ja tere ei tee, näe. Sa fucking saabi, vaat, siis võib olla. Ütle nüüd OG, et sa oled muutunud. Sa oled muutunud. Sa pole enam see tem, keda mina tean. Ma vaatan, kus ma saan näidata teile. Savisin ära. Näe, vaatam. Näe, ma olen nii original, et ma teen isegi oma badge'id, aine. Näe, põhimõtteliselt rätt, aine. Näe, vaata, okei, siin on mingid need boksi kindad, aine, seal ma tegin ühe, aine. Siin on mingi nuga ja siis siin on mingi bandana, aine. Aga kui sa teed tier 2 saab, boom, tira mees, sa saad brillid. Ja saad igale rottile panna, või noh, okei, sa ei saa igale rottile panna, aga see rotti, mis sa oled. Ehk siis, kui sa oled näiteks praegu, ma ei tea, gangsta rätt, siis sa saad need brillid endale. Tier 2-ga. Julge vend pead olema, et tier 2 panna. Aga lihtsalt, siis mul ongi vist ühed on mul vist sinise, et see on tier 1 ja siis, oota ma panen selle. Tier 2 on vist üksed lillad. Või olid roosad, ma ei nüüd ei mäleta, miks see tõid. Aga jah, põhimõtteliselt crazy.
vaatab järve oma kõne. Sorry, jah. Kuradi, mul jääb HDMI lühikeseks. Pean endale uue HDMI juhtma astma. Persena. Ma olen mingi medrane juheputs ja see jääb lühikeseks. Ne? Kahe medrane. Ma ei saa vedada seda nagu ilusti läbi selle raami. Ta jääb nagu siia lihtsalt rippendama. Ma ei tea, kas te näete. Ma saan ta lähemale tuua tegelikult. Ma vaatan korra, kuidas see... Ma panen selle monitori selles asendis, nagu ta oleks mul, aga ta vist ikka ei ulatu. Ma arvatavasti paneks ta siia niimoodi. Ja ma saan ta nagu lähemale tuua ka. Which is nice. Paksiks see veits väikse nurga alla ja siis ma saan siit... Ta on nagu rohkem näos, pluss... Peits toond üles, siis ta jääb mu käel ette, mu käsi saab nagu monitori alla joosta. Peaks olema timm. Siin on ruumi nüüd. Monitor, see tuleb alla tegelikult. Nii, see oleks siin niimoodi. See siin niimoodi. No nüüd ma näeksin chati siin lähemal. Mu see juhe vist ikka ei ulatu. See ei ulatu, jah? See ei ulatu läbi jooksma. Persena. Need HDMI-d maksavad ka mingi tohu ja assi pläne. 30 eukki tõra mingi 3 metrane HDMI maks osta. Pessi lihtsalt pane L-viewer never saab spammi lihtsalt OG-le seda never saab stolen hamster stolen solar kordi panels, stolen sun energy snuffy on ka L-viewer kordi no saab snuffy on enam ei saab L-viewerit on lihtsalt unreal. Näe, vaata, näed, oh jeez, on sinu motto, vaata, grabs pani sulle. Vaata, ma praegu, vaata, ma mõtlen, kas ma saan kuidagi selle juhtma
okei. Panin traadiga. Ta ikka ei ole viisalt. No pohku, siis jääb lahti, lahtiseks praegu. Lihtsalt lahtiselt jääb siia. Poweri juhtme ma saan tuua. Poweri juhet on tohku jässi, blää. Bumman! Oh my god, shut up lihtsalt, ärge vajelge! Omega mees. Ei proovi monitori niimoodi või? Vitta tule! Norm spaceship ja. Oh my god, actually space station, tere NASA statsid mees, kuradi ma crypto trader. Oh my god mees. Mees. Varsti võibolla, mitte võibolla, vist kindlasti tuleb üks hea jook. Nii-öelda striimina. Jee. Väike kuredi ma G-fuelna. Okei, nii, ma korra näitan teile siit eest, kuidas ma jätan.
Või no vertikaalne on parem chati lugemiseks, jah? Aga ma saan sellega ka lugeda, sest tõekordi foreheadid ei kirjuta nii palju, et ma ei saaks lugeda. Mis selle wallpaperi nimi on? Või? Ma ei tea. Ma pean vaatama. Tuleta mulle meelde nuga. Okei, poh, ma vaatan ära sulle ka. I'm a good guy, no. Mul on lihtsalt praegu ta jookseb vertikaal, kuna ta on tegelikult teistpidi monitor, sest ta tüke reinib maha nagu. Chroma Trencher on selle nimi. Kas ma saan selle koppida või? Chroma Trencher. Leiad üles äkki. CH Roma on ja Chroma, ei oskud kirjutada, see on D, nõrg D, Trencher, kokku. Aida, okei. Okei, oota see käm on, okei, nii. Okei, kas jätame niimoodi? Jätke nüüd meelde, nii. Nii. Või. Imagine. Ei joo. Okei, see on video. See on kuradi YouTube video. Nata. Okei, okay, kuidas jääb? Tai, 2SV, pange 2SV kui niimoodi, ainu. 2SV kui niimoodi ja L kui niimoodi. Tai, tüüri, siin on 30 matsi mees. Fucking hakake spämmima nüüd. Pange ühe korra, saab puhtama visuaali, aga nagu igaüks hinnake. Tai. Okei, pohku, ma teen pollid. Te nagu... Oh my god, te olete nii forehead lihtsalt. I cannot. Nii, ma teen nüüd... Great poll. Monitor jääb kuidas? Vertikaal. Kori... Seda ei saa aru, ja ma panen niimoodi. Landscape. Portrait.
Tavai, üks minut on aega votada teil. Ei, ma tahan teada, mida te arvate, siis vastavalt sellele ma teen niikuni oma otsus, aga võibolla teil on parem see, parem kui räädin ma see, parem otsus on teha. Oh my god, shut up, lihtsalt. Tule see nii rõve liigutada oma kuradi ma küünarnukki niimoodi. Nagu mingi hälvik tule. Teeb nõks ära tule. See keerab ära või? Mingi võiks niimoodi saada. Käsi võiks teda tagurpidi minna lihtsalt. Keegi saab teha nii või? Tekib siia mingi räige sõike kuju vaata. Keegi nii kui nii mingi räigelt paindub niimoodi tagurpidi, siis käsi läheb niimoodi. Kõver. Ta võib portrait. Nice. Okei. Ma mõtlesin ka, pohva, ma jätan portreid. See monitor on mul üldiselt, mul on kas Discord siin või mul on chat. Laivis ma mul chat, aga offline'is on mul Discord. Siin peal. Võt. See kuridi fucking... Mul see chatterino meeldib, on jah. See chatterino on täitsa decent. Aga probleem on selles, et... Kui ma tõmban ta siia kõrval ekraanile full screen, siis tekib siia sellel ekraanile mul siuke valge joon. Ma ei tea, kas te näete seda, nii. No te ikka näete seda. No siin on valge joon. Nagu see on selle pärast. Nagu ma niimoodi panen, siis on fine. Ma saan teda niimoodi ka tõmata, siis on ka fine. Aga nüüd ta ei ole nagu full screen. Ehk siis kui ma CS-i käima lükkan, siis see kordi ma ekraan hüppab mul nahku niimoodi, nii. Ja kui ma tõmban ta üles fulli, siis see tekib siuke rõve valge joon. Millegi pärast ta ronib mul kõrvale ekraanile mingi valge joon täna. Misegi ei saa aru, mis asi see on. Kui see pop flash jää? See on pop flash. Mingi 2x2 või see oli Wingman. Okei. Okay. Mõtlen, kus ma jätan, kuidas ma seda chati jätan siia. Vaatan taha poole, vaatan kaugemalt. Vaatan, kus see streamis jääb. Kõrre nii enorme, jah. Ja nakkust. Suht kaugel ka, ma saan siit ilusti lugeda. Suht cool oleks, kui mul seda mikrit ei oleks nagu siin. Siis te näeksite nagu ilusti chatti vaata. Näeks lahe välja vaata. Te näete nagu chatti, setti, kõike näete. Okei, okay, oota, ma koristan veits ära. Mul on kruvi keerajad, asjad, värgid, särgid siin. Muidu, oota. Väike promo ka siis, ainja. Del Taco. Vaat, please, sponsor me. Kuredi ma kaks armi juba, why not? Yeah. Pukin, mis veel? Ja 01st on ostetud. 01.ee Keegi tahab, siis seal on vist... Seal saab tellida nii kui nii. Neil on praegu laos vist on. Ma korra vaatan kohe.
aga keegi ostis ära selle jalad ära. Neil oli kaks tükki, ma ostsin, neil oli kolm tükki, ma ostsin ühe ära, kaks jäi alles ja nüüd on keegi kaks tükki ära ostnud. Ja ma praegu vaatan seda, aga sa saad ikka tellida. Tüütus on need jälle odavam. 50 euri. 19 prossa all. Iga kord, kui keegi ostabigi, läheb protsent alla, tere, crazy lihtsalt. Ma ostsin 16%, aga need on 50 euri. Aga jah, siit ostsin. Nii et 0-1, tere, hit me up, na. Ma siin free promon. Stiikiga valove. Tere, ma tahaksin Ready or Not teha Keviniga, aga see vend ei osta. Sündi osta Ready or Not, ma tahaksin kordi litsimajast hostageid tooma minna. Seal on actually strip clubis on kordi ma need hostageid ja terrod on seal nii-öelda värki särkina. Seal on tacticalid, lähed kordi ukses sisse, niimoodi. Lähed sisse, tõe värkid särgid.